Unang gabe laho tu jabu ni tulang, mara-mara parumaen muinmu. Da? Tong songon i boru Hasibuan. Molo marbadai hamu, unang tur laho tu jabu ni Hasibuan ho, apalagi tu Pak Remon. Pos rohamu boru ni raja do i, boru burju do ho hubereng. Hami pe nga berkeluarga. Alai na markeluarga ndang adong na tuntas. Hami lima hali sataon pe marbadai do. Apalagi di haroro ni hasusahan on nuaeng. Hepeng torus sian jabu, alai penjualan ndang adong. Alai sura nangkaningan, au tagam do rohangku pinahanku hian i tu tulang on. Alana godang do pinahanna, gabe pinahanna tong ibuat. Sian mula ni tongonta do i. Alai ndang na marsitutu tu tulang on, na laho mameliara pinahan tu parkayumuna daong. Na godang do pinahan i memang. I do umbahen na gabe senyum-senyum tulang on. Jadi mauliate ma tulang di haroro nami, donganmu sian ale-alem na torop so piga on. Memang anggo hita jumlahna 141. Jadi parari Jumat adong 50, on ma angka parari Minggu. Jadi las ma roha ni tulangku di haroro nami, mangkorhon na uli ma daulanta bagasan sadari on. Adong hata ni situatua na mandokkon, asa eme na sitamba tua parlinggoman ni siborok, Debata do silean tua, sude ma hamu na marhula-hula budi parorot. Amang pande nami, jongjong jo hamu amang. I do, asa tanda hamu parmusik. Oke. Jadi anggo parsulim ra dongan nami parkobun do i ate. Tusan ma jo ra, daong, si ma hamu ate. Sani mandok hamu manjalang. Baen hamu ma amang na dia manuk kincana, pengusaha muda ma baen hamu. Porlu pakai ahana, togu-togu rona, ndang pola ra ate, ndang laku pinahan. I do, jalo amang, jalo. He. Aha ma sidohononku, dia ma hatahononku, ujung ni pargaulanta, o ito da hasian. Damang nang dainang niba, manjujui ho asa muli, tu sidoli na mamora, pengusaha muda. Wah, sirang ma hita na dua, ala boi tukar mobil mewah. Yeah. Aha ma sidohononku, dia ma hatahononku, ujung ni pargaulanta, o ito da hasian. Damang nang dainang niba, manjujui ho asa muli, tu sidoli na mamora, pengusaha muda. Wah, sirang ma hita na dua, ala boi do ho targoda, tukar mobil mewah. Sai horas ma jala gabe, o ito da hasian, tu sidoli na mamora, pengusaha muda. Aha ma sidohononku, dia ma hatahononku, ujung ni pargaulanta, o ito da hasian. Damang nang dainang niba, manjujui ho asa muli, tu sidoli na mamora, pengusaha muda. Horas, horas.